Voy a probarla para asegurarme de que esté trabajando bien. Por llegar hasta aquí, te voy a compartir este truco que aprendí con un cliente. Lo más seguro que yo he visto siempre es el suelo, porque de ahí no se cae. Aquí existen 3 obstáculos que debemos vencer y tú lo vas a ver. Te estoy dando el privilegio de ver esto antes que los usuarios. Hola, ¿qué tal, rescatadores y rescatadoras de electrodomésticos? Cuando prendo esta lavadora me hace un ruido constantemente cuando trato de ponerla en marcha. Ese sonido que acabamos de escuchar es del cierre de la tapa de esta lavadora, que no quiere cerrar al ponerla en marcha. Y en este vídeo te voy a compartir cómo es que yo le cambio el cierre a esta lavadora. Y siguiendo las recomendaciones que hemos recibido aquí debajo, al final del video vamos a hacer sus respectivas comprobaciones para ver si funciona o si no funciona. Pues mira, lo primero que yo hago en este caso es desconectarla de la pared. Así evito cualquier tipo de accidente. La desconecto. Y acto seguido le extraigo los tornillos que están en la parte trasera. Ya le he extraído los tornillos. Aquí los tengo. ¿Por qué le extraigo los tornillos? Pues porque tengo que levantarla por acá, mira. Voy a poner un poquito de cabeza para que veas lo que le extraje. Observa. Todos esos tornillos que le faltan ahí. ¿Por qué? Porque tengo que, esta tapa está cubierta, tengo que sacársela. Vale, mira, el tornillo ese que va ahí, ¿ves? Ese se lo extraje y el compañero de él también se lo extraje. De manera que me permitan mover el panel, porque yo quiero extraer este panel. Bueno, visto lo visto, y espero que no te hayas mareado con la vuelta que te di, ahora lo que hago es que yo tiro hacia adelante el panel. Esta cubierta la tiro hacia adelante. Bueno, en realidad está un poco resistida, pero hay que tirarla hacia adelante. No hay otro recurso. Hay que desplazarla hacia el frente para que los ganchos que tiene aquí debajo se liberen. Bueno, el primer paso ya está vencido, pero hay algunos detalles que te quiero compartir para que puedas abrirla, porque no vayas a pensar en algunas lavadoras, esto es pan comido. Pero en otras, como este modelo, porque tienen el mismo diseño, por algún extraño motivo se me dificultó bastante y no pude compartírtelo para no extender tanto el video. Ahora, observa esto. Aquí existen 3 obstáculos que debemos vencer y tú lo vas a ver. Mira, ¿ves ese gancho? Ese va agarrado de aquí, de la chapa. ¿Ves este otro? Este también, pero observa la orientación que tiene. Observa la orientación que tiene este gancho. Este gancho va hacia allá. Y mira, ¿ves este? 1, 2, 3. Todo esto funciona como gancho. 4, 5. Todo eso funciona como gancho. Es decir, que la lavadora va, es decir, la cubierta va metida aquí debajo, ¿ves? Todo aquí debajo y este gancho va hacia allá. Por tanto, para poder sacar ese panel, ¿no ves cómo tiene las marcas esas? Todas esas marcas, todos estos salientes son que van enganchados. Entonces, para poder sacar el panel, tenemos que tirar primero hacia ti. Tienes que tirar hacia ti, levantarla de atrás, después de haber extraído los tornillos, como te dije, y tirarla hacia ti para desengancharla de acá. Y luego empujarla, porque a la vez que tú tiras hacia aquí, que tú la desenganchas, este gancho se queda más enganchado aquí, mira. ¿Ves? Ese gancho quedaría, cuando tú tiras de ella hacia allá, ese gancho queda clavado aquí debajo. Entonces luego tienes que empujarla hacia allá para que ese gancho se libere. Yo honestamente te voy a decir, la tuve que forzar un poco. Traté de hacerlo con el destornillador, pero me dio miedo que se me torciera el destornillador, y un destornillador torcido ya no te vale para nada. Entonces agarré estos alicates que son más fuertes y como que ves que son puntiagudos. Cuando la levanté por aquí, le tiré un poquito hacia arriba y mira, ¿no ves en las condiciones que está este gancho?
no está recto del todo. Pero no me importa, ese gancho no me importa. A mí lo que me interesa es que esto cierre bien. Una vez que haya cerrado bien esto, este gancho para mí, este gancho sobra. Pero claro, el fabricante se lo pone para que te resulte un poco más, es decir, menos fácil. Pero nada, ya estamos entonces en esta fase y ahora tenemos que descubrir el panel. ¿Por qué? Porque observa, mira, este es el cierre y mira el camino que tiene. ¿Veis? Entonces, él está metido dentro del panel, conectado a la tarjeta. Por tanto, este cierre que está aquí y este otro es el que nos va a ayudar a acceder al panel que está del lado de allá. Así que la siguiente jugada es desconectar este cierre, este clip. Yo normalmente con el destornillador le hago esto, mira. Pero tengo miedo que se me resbale, así que voy a ponerme guantes. Espera. Vale, ya estamos en condiciones. Mira, yo lo hago así acá, lo bajo de aquí, ¿ves? Le hago presión y él salta. Ya saltó. Lo mismo le hago a este. Le hago presión aquí y él salta. No tienes que tener miedo porque observa que tienes unos ganchos aquí que pertenecen al panel. Quiere decir que aunque tú le hagas esto y él rebote para atrás, él no se va a desconectar nunca se va a ir. Mira cómo quedó este, mira. ¿Veis cómo quedó ahí? Entonces, lo mismo ocurre con este. Le hago lo mismo. Listo. Este lo forcé un poquito más y mira, ¿viste? Pero quedó ahí enganchado. Ahora, bajo la tapa. Lo tiro hacia adelante un poco. Y listo, campeón. Ahora, como que él está agarrado de un solo cable, ¿lo ves? Para quitármelo de enfrente, lo desconecté, ¿ves? Aquí lo traigo. Y lo pongo en un sitio seguro. El sitio más seguro que yo he visto siempre es el suelo, porque de ahí no se cae. Y a continuación, mira dónde está el manual. Mira, este es el manual de la lavadora, que después vamos a trabajar con él. Pero este va a ser en otro video. Bueno, vamos a poner el manual aquí en la secadora. Mira cómo la tengo. Esta es mi mesa de trabajo ahora mismo. Y estamos en condiciones de extraer el cierre. Este es el cable de cierre, ¿lo ves? Recuerda que te lo había señalado por debajo. Vale, pues ahora venimos aquí y lo desconectamos. Mira. Lo mandamos para abajo, pero antes... Normalmente estoy hablando con un alicate de punta fina, pero como que este fue el primero que vi, pues nada, no me afecta en nada. Mira, antes le quito esta seguridad, ¿ves? Mira, para mandarlo para allá abajo. Ese es el mismo camino que debe tener el otro cuando lo coloquemos aquí arriba. Esta cubierta la levantamos y ahora ya estamos en condiciones de desconectar. ¿No ves cómo está aquí? Bien, aquí yo con un destornillador desconecto acá y ya me lo traigo. Entonces, ahora vamos a desconectarlo de ahí de donde está. Mira, me lo traigo a mí con mucho cuidado y observa, ¿no ves esas dos patitas blancas que tiene aquí? Una aquí y otra aquí. Esas son las dos seguridades de él. Por tanto, tengo que separar la tapa. Mira cómo la separo, ¿ves? Separo la tapa. Observa que entra la claridad ahí, ¿ves? Separo la tapa, la dejo separada un poco. Y ahora, déjame ver cómo puedo mostrártelo, porque necesito las dos manos. Vale, esta aquí ya la tengo. Me levanto allí, ¿viste como esa cosita blanca? Ahora te lo voy a compartir, te lo voy a mostrar. Y esto con la uña, esto yo lo hago con la uña. Puedes utilizar un destornillador si quieres, pero yo generalmente lo hago con la uña. ¿Viste? Salió solito. Obsérvalo aquí, ¿ves? Pero no hemos terminado. Bueno, ya lo tenemos acá abajo de nuevo. Yo le coloco la mano aquí detrás, debajo. Y esto que está acá es un seguro que él tiene. Entonces, como que no se mueve, ¿ves? Que no se mueve. Bien, pues empuja el seguro hacia abajo. Vas a escuchar cuando se desactiva. Y una vez que lo haya empujado, desplazamos el cierre hacia allá. Listo. Ya él ahí baja, ¿viste? Él baja. Ahora lo traigo otra vez de nuevo para liberar esta otra patita. Y listo. Ya lo tenemos aquí debajo.
Observen las condiciones que ya lo tengo. Pero antes de moverlo, de sacarlo de ahí, yo le voy a hacer una marca para que no me confunda y para que no te confundas. Ya yo sé que no sé en qué condiciones viene el nuevo, qué color es el que tiene ni nada, no lo he visto, pero por sí o por no, así lo dejo. Me resulta mucho mejor. Entonces, ahora yo le saco el cable, ¿ves? Ese cable y este otro igual. Listo, ya lo tenemos. ¿Ves la marca? Ahora vamos a sacar este de la caja, pero antes suscríbete a este canal y dale a la campanita que aparece aquí debajo para que te lleguen las notificaciones de nuestros vídeos. Y recuerda siempre, mira, dale tu like, que te sale gratis. Este conocimiento te sale gratis, lo único que tienes que hacer es aplastar ese botón de me gusta. Bueno, ya lo tenemos acá. Vamos a ver. Mira, sí hay una diferencia. Ay, Dios. Pero no es sustancial. ¿Ves esta manguera? Es completamente lisa. Mientras que esta es corrugada. ¿Sí se ve? Lisa y corrugada. Por tanto, no tiene confusión, que es lo que más me interesa. Y por otra parte, tengo que ver la forma que tiene. Eso sí, es fundamental. Vale, tiene la misma forma por un sitio y por el otro. Son idénticos. Y algo no menos importante, es decir, que es fundamental también, es la clavija. Las clavijas deben ser idénticas. Vamos a ver. Mira, esta es de color negro. Esta es de color negro, que es la antigua, y esta es de color blanco. Pero los colores no determinan. Aquí lo que determina es la forma, el tamaño y el espacio. Sí observo una pequeña diferencia. A ver si tú lo observas también. Esta patita del centro es un poquitito más larga, pero no nos afecta para nada. Vamos a ver si es cierto que no nos afecta. Si nos afectara, tendríamos que hacer una pequeña virguería. Viene con 3 cables. La posición de los cables es importante, fundamental. Rojo, blanco y azul. Rojo, blanco y azul. Visto de izquierda a derecha, ¿vale? Entonces, vamos a ver si funciona. Si funciona así, genial. Bueno, ya te compartí cómo es que se extrae. Ahora te voy a compartir cómo es que se coloca. Para colocarlo, si ya sabes cómo se extrae, obviamente para colocarlo eso es pan comido. Pan comido. Mira, sencillamente tenemos que buscar que el sitio de más espacio quede hacia la lavadora, obviamente porque aquí no tenemos suficiente espacio. Lo colocamos aquí debajo. Todo es en paso sentido contrario. Enganchamos primero hacia la izquierda, desplazamos hacia la izquierda, ¿ves? Hacia la izquierda. Antes de colocarla, déjame hacer un paréntesis. Hay veces que me ha costado mucho colocarla, porque aunque sea la misma forma, parece que no es el mismo molde y me cuesta trabajo colocarla aquí. Pero mira, entró bien. Si a ti te cuesta, no pasa nada. Presiónalo un poquitito porque ella te va a funcionar. Se va a desplazar. Entonces ahora presionamos de abajo hacia arriba y la traemos aquí. ¿Ves? Mira. Ahí ya me está costando. No es que va a entrar así, por las buenas. No, señor. Ya me está costando traerla hacia acá. Desplazarla me está costando. Ahí va. Vamos a escuchar el clic a ver si lo hace. Listo. Ya está, pero no hemos terminado. ¿Recuerdas esto que hemos extraído? Vale, él tiene una forma específica para ser colocado. ¿Cómo lo sé? Pues mira, observa que él tiene acá 2 patitas de plástico, llamémosla así. Y aquí tiene algo que es una guía. Esa guía va metida en ese agujero. Va introducida en ese agujero que está ahí. Por tanto, la posición de él es esta. No tiene otra. Y estas patitas van introducidas aquí, paralelas. Te recuerdo que esta es la seguridad también, ¿eh? Esta es parte de la seguridad del cierre. Lo colocamos aquí, ¿ves? Así, fácil. Listo. Ahora sí, ya estamos en condiciones de asegurar este cable.
Él viene acá, ¿ves? Aquí, y con un destornillador de pala X cualquiera, tenemos que asegurar ese cable, porque si no el cable se cae dentro del tambor. Como ves, aunque él está aquí, yo no lo dejo en línea acá, yo lo pongo aquí. ¿Para qué? Para que el bordillo junto con el chasis de la lavadora, si va a bajar el cable por casualidad la manguera, pues lo sujete y no le permita que baje al tambor, porque puede haber un accidente. Y como ves, ya lo aseguré aquí, ¿ves? Ya estamos en condiciones de bajar la tapa y conectarlo a la tarjeta. Y ahora vamos a conectarlo, rezando para que ese trocito que le sobra no sea nada. Si no, también podemos hacerle un corte, porque eso no está prohibido. Mira, encajó e hizo su correspondiente clic. Solo coloco el panel de control y lo conecto, ¿vale? Observa que está colocado y conectado. Pero antes de hacer toda la jugada del cierre, que ya sabes cómo es o cómo debería ser, voy a probarla. Voy a probarla para asegurarme de que esté trabajando bien. Y aquí, por llegar hasta aquí, te voy a compartir este truco que aprendí con un cliente. Como te dije, no me voy a adjudicar el truco. Esto lo aprendí con un cliente, que él ni sabe que lo aprendí. Mira, este es el complemento del cierre. Y esto tiene un imán, tiene magnetismo. Si yo levanto la tapa, aunque él intente cerrar, no va a poder hacerlo porque tengo la tapa levantada. Por tanto, para poder observar lo que hace la lavadora en la prueba que le voy a hacer, quiero levantar la tapa porque no tiene cristal, no tiene vidrio. Voy a sacarle los dos tornillos que tiene para colocar el magneto aquí debajo, es decir, donde va el cierre. En la mayoría de los casos de la lavadora Whirlpool, el tornillo que tiene es un tornillo de cabeza Thor, es decir, que ese que tiene muchas estrías. Este no es. No es la medida. Se lo extraigo acá. Y ahora voy a colocarlo aquí, simulando que la puerta está cerrada. Él tiene un rebote ahí, pero no te preocupes. Ahora cuando yo le ponga la tapa, él va a quedar ahí en su sitio. Pero voy a extraer el cierre viejo o averiado. Bien, pues ya he conectado la lavadora, como puedes observar. La voy a prender solo para la prueba, porque en realidad yo antes de hacer la prueba siempre le hago algo más, pero en este caso voy a hacer esta pruebita para ti. La prendo, le pongo un ciclo determinado, el ciclo que yo quiera. En este caso, como que el problema es el cierre, prefiero ponerla en drenaje y centrifugado. Si ella drena, es decir, si ella centrifuga, quiere decir que ella puede cerrar bien la tapa. Así que vamos a pulsar el play a ver qué hace. Es normal, ella se abrió ahora debe cerrar. Normalmente debe cerrar. Ahí está trabajando. Vamos a ver si es cierto. Ahora voy a abrirla con mucho cuidado. Te recuerdo que con mucho cuidado porque la tengo desconectada, ¿vale? Mira, activó la bomba de drenaje. Observa, te estoy dando el privilegio de ver esto antes que los usuarios. Quiere decir que el cierre sí funciona ahora. Y como puedes ver, está funcionando bien. Sí te voy a decir algo. Evita que hayan niños contigo cuando hagas este tipo de prueba. Para evitar accidentes o que te vayan a copiar, como yo copié a este cliente mío. Mira cómo lo tengo, ¿ves?
Lo sujeto con la mano porque este salta. En otras lavadoras no salta, no sube ni nada. Pero en este caso sí salta. Mira, metí un poquito de agua. Vamos a ver qué hace ahora. Eso porque lo tengo sujeto. Vamos a ver si hace lo mismo. Bueno, ya vimos la prueba. Estoy regresando su cierre para ver lo que hace. Ya se lo he puesto todo normal. Pulsamos el botón de inicio. Observa que aquí la luz, vamos a ver si me lo permite. Observa la luz acá del candado, está prendida y está prendida la luz de lavado. ¿Por qué? Porque esta lavadora, cuando está lavando o centrifugando, utiliza esta misma iluminación. Hay otros Whirlpool que tiene diferencia cuando está drenando o está centrifugando, pero esta no lo tiene. Pero sí, mira, tiene la luz del candado. Quiere decir que el cierre sí trabaja bien. Y si escuchamos como centrifuga, ¿cierto? Gracias por mirar y hasta el siguiente video.